Azul merra fell-awen kenwi d kunemti ara d-iwalin tadwilt n wass-agi. Leqbayel Imaziɣen anda ma llan di rebɛa n tekwatin neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, widak i d-yeṭṭafaren akka di YouTube ad awen-iniɣ azul merra fell-awen, neɣ deg Facebook imḍefren-inu, ama di Facebook neɣ di YouTube ad awen-d-iniɣ azul d aḥmayan seg tmaziɣt Musawi seg taddart Iwaquren. Ihi ass-agi ad d-uɣaleɣ daɣen ɣer tmacahut, ad nuɣal ɣer zik zik-nni, ɣer tgemmi, asmi ssawalen iɣersiwen. Ad ken-awiɣ ɣer zik zik-nni, iyyaɣ ad teddum akk yid-i. Zik-nni, asmi tessawal ddunit, asmi ssawalen iɣersiwen, iqqim-d waɣyul akk d uɣilas ttnaɣen. Walan imɣi neɣ imɣan, tizegzut, inṭeq-d waɣyul, yenna-yas: "Twalaḍ amek zegzaw yimɣi-agi?" Yeḍsa fell-as uɣilas, yenna-yas: "Mačči d azegzaw-agi, d arbiɛi neɣ d aḥcici." Yenna-yas waɣyul: "Nniɣ-ak-d wagi d azegzaw." Tekker gar waɣyul akk d uɣilas, yiwen yeqqar d azegzaw, yiwen yeqqar d aḥcici neɣ d arbiɛi. Msawaḍen s agellid n teẓgi, s agellid ameqqran n teẓgi i yettwassnen d izem. Rran-d ɣer-s: "Azul fell-ak ay izem." Yenna-yas: "Azul fell-awen. D acu yellan akka?" Inṭeq-d waɣyul, yenna-yas: "Yak ay agellid ameqqran, imɣi d azegzaw." Inṭeq-d uɣilas, yenna-yas: "Yak ay agellid, ma akken teẓriḍ am akken ẓriɣ, imɣi d arbiɛi." Imuqel ugellid ɣer waɣyul, yenna-yas: "Tesɛiḍ lḥeqq ay aɣyul, neɣ tẓerfeḍ, ɣur-k azref neɣ ɣur-k lḥeqq." Yenna-yas: "Imɣi d azegzaw." Yenna-yas: "Ma d keččini ay aɣilas, tesɛiḍ tlata wussan ad tzemmeḍ imi-k, ur d-tettmeslayeḍ ara akkit." Yewhem uɣilas. Aɣyul yuɣal-d ɣer yimdukal-is, yettɛeggiḍ, yefṛeḥ, yeqqar: "Twalam, nniɣ-awen-d imɣi d azegzaw, ula d izem yenna-d dakken imɣi d azegzaw." Yefṛeḥ waɣyul. Aɣilas yeqqim telt eyyam neɣ tlata wussan ur d-yemmeslay ara akkit, yuɣal-as d aḥaruq. Kfan telt eyyam neɣ tlata wussan, yerra-d srid s agellid n teẓgi, iruḥ-d, yenna-yas: "Amek akka ay agellid?" Yenna-yas: "Yak teẓriḍ am akken ẓriɣ nekkini dakken imɣi d arbiɛi, mačči d azegzaw." Yenna-yas yizem: "Tesɛiḍ zzher neɣ amarezg-ik, ḥekmeɣ-ak kan s tlata wussan ur d-tettmeslayeḍ ara. D acu ara k-yawin ad tnaqceḍ kečč d waɣyul, imi teddez tebrez d tamsalt ibanen d akken imɣi d arbiɛi, mačči d azegzaw? D acu ara k-yawin ad tnaqceḍ di lḥaǧa tban, ẓran-tt akkit yemdanen?" Yenna-yas: "Tcebbleḍ iman-ik, terniḍ tcebbleḍ-iyi, yerna tcebbleḍ irkel tiẓgi." Tagi d tamsirt i widak d-ittawin awal, awal izad, awal ixuṣ, d yiwen yessaɣar aqerru neɣ ur yefhim ara, awet kan nnaḥ-ines, ih, teddez tebrez. Tudert d timsirin. Ssarameɣ teɛǧeb-awen temsirt n wass-agi d tedwilt n wass-agi. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ssarameɣ ad nemlil di teswiɛin nniḍen, ma irad uxellaq neɣ ma yebɣa uḥnin. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi ur yettɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-ibeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin. Bye bye.